Si, en berdad, awe nos a lansa e produccion nobo di Melodia. E ta un produccion di ocho pieza pa 2025, pa final di aña. Entre esakinan, e ocho piezanan aki, nos tin cancion di diferente, tur ocho di diferente ritmo y tambe tin di nan ta musica bailabel y tambe gaitanan di Pasco, cancion di Pasco y un produccion hopi varia pa e fin di aña aki. En berdad, esaki ta un tradicion di Grupo Melodia. Tur aña nos ta saca un produccion sigur pa fin di aña y hasta tin biaha durante aña nos ta saca un otro produccion tambe, sea pa Himno Bandera of uno cu musica mas bailabel, pero fin di aña semper ta manera un tradicion pa nos cu nos ta saca produccion cu diferente cancion pa alegra e temporada un tiki. Y mester bisa cu esaki no ta uno mas, of ta uno mas di tur aña di cu nos tin preparando pa nos di 5 aña pa otro aña. Bon, Melodia, manera mi a bisa, e aña aki ta nos di 14 aña. Nos a cuminsa cu un grupo di hoben, 12, 13, 14 aña, tocando y cantando. Awe e grupo ta di hoben adulto y tambe algun integrante adulto tambe. Mesun hoben aki cu e tempo a bay studia afo, bolbe y nan ta, nan kier bin sigui den Melodia. Y asina ta asina cu e grupo te dia di awe a existi cu su nucleo semper keda mescos y esey ta importante pa mantene e sonido y e caracter di agrupacion tanto aña asina. Na prome lugar, nos tin un produccion mas cu hopi varia riba mercado. Por esaki, por wak riba nos Facebook, tuma contacto cu nos, nos por deliver esaki y asina alegra e fin di aña. Nos sa cu esaki ta dificil awendia pa tin un agrupacion, pa mantene un agrupacion asina grandi, pa vooral den un temporada asina largo, pero mi ta kere tambe ta nos ta agradecido na cada un di agrupacion cu ta haciendo un esfuerso pa fin di aña ainda nos tin e tradicion di mira e agrupacion di gaita, di aguinaldo, nan riba caya pa alegra e comunidad. Y esaki Melodia ta zorg pa tur aña cumpli cu ne, y esaki ta un aña mas cu nos ta haciendo, sperando riba e aña cu ta bay bin, pa nos di 5 aña, nos bin cu algo mas grandi tambe, prepara un proyecto grandi.